Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 18 tarík March 2018, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Daw Aung San Suu Kyi re Australia mazé adalotot nofaribó tuli. Rohingyar mamela ASEAN or hefazotolla hániyor hoiyé Malaysiaye. Mongdo mazé moidani hálot todarot goríbolla foóñiccé midiya ókkol. Rohingyar mamela Sydneyr ijlasot tulibó Indonesiar presidente. Hóboror tofsil. Australiat foóñiccé dé Daw Aung San Suu Kyi ttí dec bidecor kanun mozin maf asé dé tolla insani nosolore khilafotor jurum loi mukaddima samna gorá noforibó buli ukil ókkolor chief Christian Porter e hoi inkar gorí diyé. Federal furan judge ekzon Ron Markle, dec bidecor ukil Marisane Isabel edde Raylan Sharp, Sydney ttí insani hókor ukil Alison Battison edde Daniel Taylor, ítara fañs zone Rohingya edde Bormar hom abadi oinno muzhab ókkolor uore goijjé dé jurum ókkolor hosúri loi mukaddima goríbolla Melbourne or adalotot dorhas tuli diyé dé, yíanolla e hotá un hoó foijjé buli yó hoiyé. Dec bidecor usulor niyom, customary international law mozin decor doóñr ókkol, hókumotor lidar ókkol edde bidec wozir ókkolore bidecot jurum loi mukaddimattí kanuni mafor adikar asé, ziyánore kodor gorí dóri bon gorí nofaré, adalotot házir óibolla mataiyó nofaré buli yó Christian Porter e The Guardian ore hoiyé. Abadi uggúare nelai don ya sif di zagófan gorónolla insani nosolor kilaf jurum bone ziyánot nomati táikke dé Daw Aung San Suu Kyi re ek solla bagidar mani hosúri thóra diyó bicí asé. Bormar Rohingyar mamela ASEAN or hefazotire bicí doóñr gorí muckilot félai ai fare buli dhakor ASEAN dec ókkolore Malaysiar raijjo wozir Najib Razak e hoiyé. Sydneyr ijlasot Daw Aung San Suu Kyi boiccé dé yían loi hoó ek háñi duúñrettí hotá iín hoiyé dé. Hotá iín hoi baade mamela yían ehón decor bútorer mamela ar nái dé yíano hoiyé. Arkanor manúic ókkol mustakbalor ummid hárai baade zaga yían ainda zai difa goróde noiya manúic talac gorár zaga boni zaibó hoi hóbordar goijjé. Ei zomanar mazé honó ekkán fáisala goríbar hóbor dite, hóbora hóbori rakíte ekzon loi ekzon mobail, intanetor duara hóbor dede iín hókumotor jasus ókkololla ahéri doóñr hótara buli yó ijlasor girosi dec Australiaye yó ASEAN dec ókkolore hoiyéne hóbordar goijjé. Mongdor moidani hálotore zai tadarot goríbolla ar hodún torokki gorí faijjé iín dec bidecóre zanai fare fán 15 zoinna midiyar dhái uggúa gelle hailla Mongdor dóin matá Angumor inti Mongdot foóñiccé goi. Inti Tiduna Kosowat Murung ókkololla gór bandedde iín, Hindu ókkololla gór bandedde iín, Khami ókkololla Miyawuddi farat gór bandedde iín, Bolibazar dóin fara Rohingya ókkololla gór bandedde iín baade aijja hodún manúic gosí loibar asé dé etolla toiyari gorédde gosí loibar morkosor hálot ar Lafukongot Rohingyalla toitta gór bandedde iín tadarot goríbo dé hóbor fai giyé. Iín baade Mongdor dóine Nolboinna mazé gór ókkol bandedde iín, Kainji Murung farar Murung ókkololla bandedde gór iíno tadarot goríbar asé buli hoiyé. Wafes zaibou dé ítarare toitta lain górot deri fán norakí ítarar osol fara noóile hañsé zaga dórai diya zaibou buli Mongdor distrik zimmadar U Ye Thuye hoiyé dé asé. Mongdor elakat Rohingya ókkolore rakíbolla Mongdottí 2 gónta garí sora fore dé zagat reportar ókkol zai saiyé dé ere muthé tinnán gór baindá óiye dé lot faiyé buli AFP midiyattí zahir goijjé. Giyé dé midiya ókkol óiye dé NPE, MRTV, Nikkei, Kyodo, Asahi Shimbun, NHK, Nippon TV, TV Asahi, Zee TV, AFP, CNA, Der Spiegel, Germanyttí ar Russian TV. Rohingyar mamalare ASEAN Australia hás ijlasot mocwara gorá zaibou hoi Australiar raijjo wozire pakka gorí nohoileyó Daw Aung San Suu Kyi loi sira gorí mulakat goré dé ere mocwara goríbou buli hoiyé. Lekin Indonesiar President Joko Widodoye Rohingyar mamalare Sydneyr ijlasot tuli mocwara goríbou dé yián Australiar midiya uggúa loi sual juab goijjé dé ere hoiyé. Bangladecót zai Rohingya ókkol loi mulakat gorí halotore zainné dé Indonesiar Presidente Rohingyar mamalare Borma camil ASEAN lidar ókkol Australiar lidar ókkol loi mili zuli hál gorí faribálla Indonesiar Presidentor eda hottí cúru gorí mocwara gorí zaibou buli yó hoiyé. Arakan News Agencyre tambi gorí diyan diyó dé yiánolla bicí bicí cúkuriya.